Ағбандағы темір чол вокзалы алнындағы ачыхта кизек чааларда чуртастарын пир салған оолларны сағысха кирділер. Хакасияда чылнаң сай Дмитриевтің кӱнінде чааҷыларға турғызылған хумартхы тас хыринда митинг иртче. Пу кибір 2001 чылда пасталған. 15 чыл пазынаң мында хумартхы чарды салылған. Анда 68 чааҷының ады пазылығ. Оларның кӧбізі чуртасты кӧрерге дее маңнанмаан. Ол палалар хайди чиитке парысханнар. Пістің чирібіс чаа полбаан, чуртас мындағ. Аның хоостыра піс мында киліп, оларнаңар сағынзырапчабыс, сағынчабыс оларнаңар. Митингте правительствоның паза город ӱлгӱзінің кізілері, чиит улус паза чааҷыларның чағын туғаннары араласханнар. Хакасияның аймах пулуңнарынаң іҷе-пабаларны пеер ӧнетін ағылғаннар. Оларның чӱрек ачии, сыстызы чылларнаң кӧмес тее амырабинча. Хайдаң піс аны даа сағынып, чаа поларын, піс пілбеем чаа поларын. Ну, ол пістің улуғы 19 час полған. Льгота чоғыл пістің. Та піс аның ӱчӱн пенсия даа албинчабыс. Прайзы алчалар, а піс албинчабыс. Чааҷылар ынархазы Россиядағы халых пірігізінің Хакасиядағы пӧлии полиция тоғынҷыларының палаларына танығлығ медальлар читірген. Анаң чыылысхан чон хумартхы тас алнынзар тіріг чахайахтар салған. Митинг чаа ветераннарына тоғазып, чоох алызарға сылтағ пирче. Паза турыстығ ооллар ӧскір салған іҷе-пабаларға алынҷа хайығ салылча.